Ko Ōkoro te īngoa e whakamahia ana e Te Tai Tokerau mō te maramataka. Koinei hoki te īngoa hou mō te kaupapa whakarauora i te reo Māori ki waenga i ngā kaiako o Te Hiku o Te o Te Ika. I haere ake a Harata Brown ki tētahi o ō rātou wānanga. Koinei te karanga o Te Hiku o Koro. Ki āna tauira te nuinga he māhita. Te whāinga matua, kia taunga te reo i roto i a rātou, engari kia kite anō hoki rātou i te wāriu o te reo, i te wāriu o te mōhio ki te reo. Hakoa ko Ōkoro he wāhanga o te marama ki ētahi atu rohe, ki te wā kāinga nei o Te Hiku, koirā te kupu mō te maramataka. Ara hoki kia tuku, kia patere ano nei te mangai o tena, o tena e noho mai nei. Ko Te Ōkoro te ingoa tūturu nei e ai ki ō tātou tūpuna i konei i te hiku, ā, mō tēnei mea te maramataka. Ā, mō te āhuatanga o te maramataka, mō te āta titiro ki te rangi. Ā, hoi anō, i, i, i waimarie tā mātou, ā, whai wāhi atu ki a Paparereata, ā, me ōna mōhioranga katoa. Koinei Te Ahu o te Reo e tuku nei ki ngā tōpito katoa o te motu, engari ko te motuhaketanga he kaupapa mā te hiku, mō te hiku. Kua roa nei e noho kuare tēnei, ā, tērā pea 10 tau ki muri i tīmata ai tēnei haerenga ki te ako i te reo. Nā ōku aku tamariki te take i ngākaunui ki tēnei o ngā kaupapa. Kia tino aro ki ngā, ki ngā kupu, ki ngā rerenga, ā, ki ngā āhuatanga o te kāinga ake, ā, kia hāngai ki waku tamariki. Ā, ko te whāinga tonu mā ngā māhita nei e tuku te reo me te ahurea Māori ki āna ākonga. Ko te kupu kuhu i konei, he momo huna tēnā. Hari i te mea ko te hou mai ki roto i te whare. Nō reira ko wēnā kupu ka wānangahia nei e te kaupapa nei, kia rongo ai i ngā, i te tikanga tūturu pea o aua kupu e ai ki ngā mātua. I marika e mahuta nei te pae o Marama ki runga o Te Hiku o Koro. Harata Brown, Te Karere.